Hello friends, welcome joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe business trainer. Hing khe motivational speaker no tong ang tini sakhnarnai. Mane ortho khe chung success lama, mane kakhouh thanngma lama hing phuh khe being chung no kma sanai, being chung no kma bekhe uaingsouh. Abo ni tui ang tini bo kaikau kma ni sakhnarnai. Bo kaikau khe yongla ni ska. Ekdin la khe kma hala, bo yongla rao ni race ongnai hing sa phuh ska. Hing khe keha pho khathoinai kroi bo yongla rao ni race ongnai. Mamo khe yongla to brang to race to khe mai ya hing se chung phi ma ska de. Keha pho khathoinai kroi yongla race ongnai. Joto brouh sa phuh, are yongla rao bekhe race khe mai phi nai, yongla rao bo bekhe kma chuh phi nai, bekhe brang race khe mai phi nai. Abo khe joto brouh jate jat sa phuh ska bo yongla no. Bo yongla rao bekhe race khe mai phi nai, bekhe yongla rao bekhe khaih phi nai. Akhe jate jat sa phuh. Hing khe abo tarik souhphai tha pho yongla rao ni race ongma ni tarik. Abo tarik souhphai tha khe boi bising ni joto yongla phai ha. Abo yongla ni race khe kma phi, purthimbi ni sobse kchuthaoh building wo kasouh phnuh nai. Ska, joto ni kchu building wo kasouh phnuh nai brang ni race khe bo. Bo yongla rao race khe kma phi, building kchuthaoh aboro kasouh ye phnuh nai ma. Bo khe brang ni race. Ska, hing khe kma hala, abo tarik souhphai khe joto yongla pho phai ha. Abo joto brouh pho phai ha pho ska, abo khe sorou pai ha pho pa, bo bising mani yongla race ong le. Abo khe phai joto phainai phai ha pho. Hing khe kma hala, ekdom brang race start ong ha pho do. Start ong ha khe kma hala, ekdom bsa nainai rao bai si ong pho khe ska. Nang le yongla, nang le kasouh mai ya nai, nang le kasa hing khe kraikhlai ye thoipai nai, abo dei khe ekdom joto brouh chri ha pho ska do. Ma hala, joto yongla pho khaih ha. Joto yongla pho khaih ha, khaihpai por khe kma hala, ada khe bu la ja kasa uchih baihkhlai phai ha, uchih kraikhlai phai ha, abo dei khe ong ha kma. Only last khe kma hala keha chouh yongla kasouh. Abo yongla keha chouh kasouh bung khe sobse chrai. Ska. Abo yongla khe kma mi kasouh mi bung khe nathong. Ska. Kma bi khe joto yongla khe kma mi kasouh mai ya kma mi khe na, bini khe trek tokto yongla se tong, arpho brang khe kasouh mai ya na khe ska kma mi, bo brouh rao chrimo khna mi ska, bekhe nang le yongla, nang le kasouh mai ya, nang le kasa hing khe kraikhlai ye thoi nai, abo dei khe khna, chrimo sroh khnamo mo ye kma brang khe kasouh la mai ya. O abo kasouhnaiha yongla khe kma phi bung khe bo nathong, bung khe nathong na khe ska, muha pho khna ya, bo sa being nang le krai thoi nai hing chrimo muha pho khna ya, bung khe kma hing choung phi, bung khe abo nang krai thoi nai samo no se nung le kasouh, nung se skang kasouh mai nai dai khe kasa dei se khna pho bung le abo nathong yongla khe. Hi abo khe khnamo se bung khe kasouh thanng pho. Hi abo ni sani chung negative no khna ya mani positive no khna hing khe chung je thing zaga pho kasouh mai ou, chung je kuno pho successful khe kakhouh thanng mai ou, je kuno samung tang pho. Je maimo samung tang pho kma phi brouh le sanai no, nung le kakhouh mai ya, nung le chare mai ya, nung le abo dei khe souh mai ya, bo dei khe sanai gbangma se. Brang kau khna hing khe kma phi nung le kasouh mai ya nung nai. Brang kau khna mani jodi se nung tre positive minded khe tre nung saohthaih ye tang ha hing si khe 100% nung no successful ong nai. Keha pho successful ong ya jodi se bo dei khe negative brouh ni kau khna hing khe chung keha pho kakhouh la mai ya. Negative ni brouh ni kau khna mani jodi se nung positive no tui ye hing ha hing khe nung no success khe mai nai, keha pho tre success khe mai ya. Hi abo dei bo ye kma phi nung, je nung choungmo nung se puron khe nai, kma khe nini choungmo je le being le choung ya ba ska, being le sanai no, nung le char mai ya, nung le khe mai ya, nini le rang pho kroi, kma pho kroi, abo dei khe sanai no. Bo dei khe mano samo no khna tong hai si khe chung kakhouh mai ya ong nai. Bo dei khe mano khna mani chung chini lama no focus khe se chung tangnai nang nai. Asuh no naisuh ye chung tangnai, asuh no chung successful ong nai. Naisuh ye tang hai si khe je kuno samung pho rung ya le kroi. Chung keha, nang keha dancer ong nai. Bung khe bo Guwahati ni, bini mung khe bo Jit Das. Jit Das bung kmai sa. Practice khe hing khe ma pho rung ya kroi. Boyos bai pho matter ya. Nini 50 bosor phung tho, 10 bosor phung tho, 20 bosor phung tho, boyos bai ya. Nung practice khe khe no asuh no perfect nai. Nung practice khe samung tang khe je kuno samung pho nung perfect khe tang mai nai. Nung successful pho ong nai. Abo no pana kma phi chung asuh no practice khe tang nai, asuh no chung focus khe tang nai, asuh no chung positive minded bai khe samung tang nai, asuh no chung successful nai. Jodi se chung bo negative ni brouh ni kau khna hing khe chung successful ong mai ya nai. Abo no pana kma chung asuh positive khe tang nai, asuh no chung successful mai nai. Bini kau khna khe chung kuno din chung tang chumo, chung kakhouh chumo. Abo dei ma samung chung kuno din purthimbi yo tang mai ya nai. Abo no pana kma phi, nung jodi se chá ha hing si khe abo samung no nung tang di. Nung chá ya khe ta tang di. Bini kau khna bai ye nung jodi se tang ya khe nung no kakhouh mai ya nai. Bini kau khna ye jodi se nini imang no nung fulfill khe mai ya thanng nai. Bini kau khna hing khe abo no pana kma phi, je nini dream, abo nini dream bo ye nung ma khe nai na, asuh jora nung ta hing di samung tang di, 100% successful ong nai. Bo aini kau ma khna tong hing si khe joto no share khe di, asuh no nang share khe nai, asuh no chung joto buskang wo joto haba lamai nai, hing khe plus yapri ba selai mai nai, hing khe please nang joto aini bo channel no like ri sra di, asuh no nang like ri nai, asuh no ang tre kha bahcha nai, bo ni khe kaikok ma kaham kaham nang no share khe nai bo panda. Hing khe please nang joto aini je bo channel no subscribe khe di, asuh no subscribe khe nai, asuh no nang biglis khe aini bodima video mai songnai kaham kaham tre notification thanai bai ye. To thank you joto no sal kaham.